Ila, asaarasuit. Kamilerniarsarisunga. Immaqa mikivallaaq. Takula imaasillugu. Haja, mikigilersimavakka. Eqqarsarlunga ila ilissi isersimmateqariarassi puisi amiinik, uanga aamma uku atilaarusukkaluarakka. Mikigillugillu. Ja, mikigilersimagakkit. Ila. Aamma ajunngilaq. Imaallaat nutaanik inissaqaqqilerumaarpoq. Ila. Ja. Ullumikkut naggatavimmik, naggammik aallakaatitsivugut, maaniippugut. Ataatsimooqatigiippugut naggatavimmik. Kisianni qanormaannaajuna, qangamaajuna aallakaatitseqqaartugut. Eqqaamagunarpara. Qanormaanna? Aggustimi? Nej, januaarimi. Nå, qiianartorujorujorujorujussuuvoq tassani. Ja. Taamaaniittarluta kialaartumik. Ila. Susoqarpama taamanikkut aallakaatitseqqaaratta? Ussi. HH-maana qinngasaarpaanga. Nå, ja. Ussi. Taava kisianni kammagiileqqippugut. Ja. Ja. Utoqqatserami taavalu illit isumakkeerfigalugu. Ja. Susoqarnersoq takulaartigu. Ila. Ha ha. Ha ha. Naamik taava, ha ha. Ha ha. Tusaasaqarunaraluarpunga. Ha ha. Ha ha. Naja, uanga, na. Naja. Naja, uanga, na. Naja. Naja. Uanga, na. Nuannarinngilara. Suna? Tupatsikkama. Oo. Isumaqarlunga nuannisartunga. Nuannisarniaraluarpugummi. Kisianni uanga nuannarinnginnama tupatsinnaqarlunga. Utoqqatserpunga. Immitsinnut ataqqeqatigiilaartassaagut. Kisianni soorlu ajunngilaq. Qaangiutissaaq. Utoqqatseraagut qujanaq. Imaattoruna. Aallakaatitsisalernissatsinnut meeqqanut aagaluarakkit. Saara utaqqi. Uanga? Ja. Isiginnaar meeqqanut? Ja. Qaa, Saara ornitsigu. Ila. Immaqa ukua naammagivai. Alianaa taanna takullugu. Ila. Ila. Qujanaqaaq. Kipiliu. Ila. Maqaasinnaq, ho, ho. Ilissi aamma maqaasivisiuk? Uagut assut. Qujanaqaaruna utoqqatsertoq. Paatsooqatigiikkaluarluta. Kisianni paaseqatigiikkatta immitsinnut isumakkeerfigeqatigiilluta. Utoqqatserneq pingaartorujorujorujussuuvoq. Ja. Ilumoorpassuaq. Ja. Isumaqataavoq. Ja. Boxi. Nå. Ja. Sunamita? Kingulleq. Du, du, du. Sammisassarput kingulleq. Ikinngutigiinneq. Uummataasa. Yay. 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 Qujanaqaaruna immaqa paaseriaratsigu ikinngutigiinnerusartoq aamma isumakkeerfigeqatigiinneq. Ilissi ikinnguteqarpisi? Uanga ilissi ikinngutigivissi? Uanga aamma illit ikinngutigiga. Aamma illit ikinngutigiga. Aamma illit. Aamma illit. Aamma ilissi. Aamma ilissi. Kisianni sooruna, boksimmi taava qanoq oqaluttuassaqartikkaa? Ila. Ila, paaserusun. Sooruna ikinnguteqartartugut. Ila. Taanna paasiniassavarput. Qa? Qa? Inoqatikka. Ullumikkut ilanngutassiami uani eqqartussavara ikinngutigiinneq. Nalunngiliuk ikinnguteqarneq pingaaruteqartoq? Tamatta kinaagaluarnersumik ikinnguteqarpugut. Imaassinnaasoq anaanat, ataatat, ningiut, aataat, illooqqat, qatanngutit, ilaquttat, atuaqatit, atuaqatikut, ilinniartitsisoq. Kinaasinnaavorluunniit ilinnut isumalerujussuaq. Ikinnguteqartarnerlu qangarsuarli pilersimavoq. Qangamut utilaariarutta. Ukiut 13.000-it missiliorlugit matuma siorna, tassa qanga inuit ujaraannarnik sakkoqarallarmata inuit ataatsimoorlutik inuunissaat pingaaruteqarsimaqaaq. Taamanimi inuit suna tamaat nammineerlutik isumagisarsimavaat. Uumaniarunillu ikioqatigiillutik inuusariaqarput. Uumasut nerisassatik nuttartut aallaavigalugit piffimmiit piffimmut nuttartuullutik. Inuunerlu ulorianartoqartangaarmat nalusarpaat ullormiit ullormut susoqassanersoq. Tassa nalullugu ulloq anigussanerlugu. Taamaammat uumaniassagunik inuit allat akornanniittariaqarput. Uanilu ikinngutigiinneq pisariaqavittuusoq ersippoq. Taamaalillutik ikioqatigiillutik piniaqatigiittarlutik inuussapput. Immaqaluunniit arlaannik immaqa pisoqariasaassagaluarpat isumaqatigeereerlutik qanoq iliornissaminnik. Immaqa ilaa ilissi kammalaatisilu taamaattarpusi. Arlaannik pisoqariasaassagaluarpat immissinnut ikioqatigiillusi pissuusi. Immaqa tamanna ilisarnartoqalaarpoq. Uagut kalaallit aamma qanga taamatut inuunikuuvugut. Kisimiinnanimi ikioqateqarluni inuuneq oqinnerusarpoq. Assersuutigalugumigooq aliasuppugut, taava ikinngummik pisariaqartitsisarpugut annissuiffissatsinnik. Annissuereeraangattalu nalunngilarput inuuneq qanoq oqiliallattartiginersoq. Uku ikinnguteqarnermi pitsaassutsit tarnerup pissusaanik ilisimasallip oqaatiginikuusai atualaassavakka. Nummer 1. Inoqatimit illiunerit pillugu nuannarineqartarnerit paasigukku nammineq naleqartutut misigisimanerit nukittuallassaaq. Nummer 2. Innimittarneq ikinnguteqarnikkut ilinniartarparput. Soorlu ikinngutinnut pissusilersuuteqaruit illit ajorinngisannik, taassumallu nuannarinngippaggu paasiartulissavat killissagut assigiinngitsuusut. Nummer 3. Illiusinnaavutit atuarfimmi inersimasullu akornanni ileqqoreqqusat qimallugit illit ikinngutillu pissuseqerusutasi imaluunniit oqarluaannaraanni pissusivisi atorsinnaavasi. Nummer 4. Utoqqatserneq isumakkeerfiginninnerlu ilinniassavat. Immaqa atuarfimmi misigereerpat anitsiarfimmi pinnguaruttorlusi arlarsi annertoorluniluunniit ajuallattoq. Taava utoqqatsertarput saammaasseqatigiillutillu. Nummer 5. Qanilaassuseq ilinniassavat. Mikisuaraanitsinniit qanilaassuseq ilaquttatsinni ilinniaqqaartarparput. Allereeraangattalu inuit ilaqutarinngisatta akornanni qanilaassuseq alla aamma ilinniartarparput. Tassa inoqammut asannittuunissaq ataqqeqatigiinnissarlu ilinniartarlutigu. Nalunngiliuk oqaratsatta kikkut ikinngutigilersinnaanerlugit nalilipallattarai? Inuup nutaap naapeqqaarnerani sekundit 30 siulliit aalajangiisuusinnaasarput. Piffissap taassuma iluani illit taava aalajangissavat inuk taanna ikinngutigerusunnerlugu imaluunniit akueralugu sanianiikkusunnerlutit. Soorlu assersuutigalugu bussertilluta inginniarutta inuit nalusatta inginnginnitsinni sorliup sanianiikkusunnerluta aalajangertarparput. Uani ilanngutassiami sammereerparput ikinnguteqartarneq taassumalu oqaluttuassartamininngua. Ja. Aamma uanga nalunngilara. Qanorluunniit ungasitsigigaluaraanni kammagittoqarsinnaasoq, ikinngutigiittoqarsinnaasartoq. Uanga Aasiammiuuvunga, massakkut Nuummiippunga, aamma nunarsuarmi angalasarnikuuvunga. Ikinnguterpassuaqarpunga. Hej. Takusuannaanngikkaluarlugit ikinngutigivakka. Wow. Ilissimi? Uanga Qaqortumi aamma ikinnguteqarpunga. Aamma Uummannami, Sisimiuni, aamma sumi, illimmi? Uanga Portugalimiittoqarpoq. Oo. Nunami allami. Nunami allami. Ja, nunami allaminngaanniit ikinnguteqarpunga. Taava ukiunikooriarama Portugalimi. Kisianni aamma nunatsinni uanga aamma Nuummi najugaqariarama. Kisianni taamaakkaluartoq Qaqortumi, Narsami, Qassiarsummi. Assaami ila nunarput isorartoq. Assut. Soormita? Imaluunniit nunarput. Uanga nunarput pillugu paasisaqarusukkaluarpoq. Uangalu. Takuuk paasinialaariarta. Qaa. Inoqatikka. Ullumikkut uani ilanngutassiami eqqartussuarput Kalaallit Nunaat. Imaluunniit allatut taassagutsigu nunarput. Nunarput nunarsuarmi qeqertani anginersaavoq. Nunat Issittut Avannarliit Atlantikullu akornanni inissisimasuuvoq. Nunatsinni najugaqartut amerlanerit tassaapput inuit. Siuaavullu qangarsuaq 1300-kkunni Alaskamiit maanga nunatsinnut nunasisuusimapput. Tassa Canadap avannaarsua avaqqullugu ingerlaarlutik, ingerlaarlutik nunatsinnut apuussimallutik. Nunarput ukiut 4500 kingulliit inunillunilu inueruttarsimavoq. Taamani silaannaap qanoq ittarsimanera apeqqutaalluni. Qallunaatsiaat nunatta kujataa 900-kkunni inoqanngitsut tikissimavaat. Atsersimallugulu Grønland. Tassa taamani kujataanut tikikkamik nunat tikitaat qorsooqqissimaqimmat taamannaateqalersimavoq. Aammami nunarput aasaagaluaraangat, ukiuugaluaraangat kusanartuaannarami. Nunatta kitaatungaaniippoq naggueqatitta nunaat. Tassa Akilineq. Akilinermiut naggueqatigivagut, taamaattumik isikkutigut, oqaatsitigut, pissusitsigullu assigiittorujussuuvugut. Taakku Canadami najugaqartuupput. Nunaallu qeqertarujorujorujussuaq taanna taaneqartarpoq Qikertaaluk. Nunatta kangiatungaaniippoq Island. Taakkulu naggueqatiginnginnatsigit isikkui oqaasiilu assigivallaanngilagut. Taakkumi danskit imaluunniit skandinaviarmiut oqaasiannut isikkuannullu qaninnerugami. Nunarsuarmioqatigut paatsiveeruttarsimapput oqaaseq Island aamma Grønland eqqarsaatigalugit. Nunarsuup assinganimi takuneqarsinnaavoq nunarput sermiinnarsuusoq kisianni ateqarluni Grønland. Taavalu Islandi nunarsuup assingani qorsooqqittorujorujorujussuusoq kisianni ateqarluni Island. Kisiannimi ila aamma paasinarpoq. Qallunaatsiaat Kujataanut taamani 900-kkunni tikimmata nunamut qorsooqqissorsuarmut tikissimammata. Taamaammat atserlugu Grønland. Inoqatikka. Nalunngilisiuk nunatta kangiata avannaarsuani, tassa Tunup avannaarsuani nunarput nunarsuarmi anginerpaarpaarpaamik nunamik eqqissisimatitaqartoq. Nuna taanna tikinneqaqqusaanngilaq piujuaannarnissaa eqqarsaatigalugu. Tulliani tuussas. Nunarput pillugu paasisaqareerpugut. Kisianni ila aamma nunarsuarpummi pillugu paasisaqarutta. Qaa? Nunarsuarujorujorujorujussuaq. Qaa? Uani ilanngutassiami eqqartussavara nunarsuup nusussisimanninnera. Eqqarsaatigereerpiuk sooq nunamut tunnganersugut? Soorunalimi timmisartoraangatta, umiatsiaraangattaluunniit nunamut tunnganeq ajorpugut. Kisianni taakkua ullumikkut eqqartussanngilakka. Ila soormitaavaana namminneerluta qangataannaavissinnaanngitsugut. Qanorluunniit pisseqattaaraluarutta, pigaluarutta nunamut toqqittuaannarpugut. Nassuiaatissartaqarporlu. Qaammammiikkuit pisserujussuarsinnaavutit, sivisunermillu qangatasinnaallutit. Maani nunarsuatsinni pissinnermiit portunerujussuarmik, immaqa arfinileriaataanik. Sooruna qaammammi pisserujussuarsinnaasugut, nunarsuatsinnili taamaassinnaanata? Akissut tassaavoq nunarsuarput sunik tamanik nunamiittunik nusussisimanninnera sakkortunerummat. Nunarsuarmi nusussisimanninngikkaluarpat suut tamarmik qangattassagaluarput, avataarsuanullu qaqugumorsuaq ingerlaarusaartuartussanngorlutik. Nunarsuup nusussisimanninnera qangarujussuaq paasineqarpoq. Tamannalu angummit Isaac Newtonimit ukioq 1687-imi paasineqarpoq. Newtonigooq orpiup ataani nalarujoortilluni iipili niaquanut tuppoq. Taamaasillunilu eqqarsalerpoq: Sooruna nakkartoq taanna ammuinnaq ingerlasoq? Tassami sorpassuit nakkartut nunamut tuttarput. Sooruna qummuunngitsoq imaluunniit sanimut? Taamaammat Isaac Newton paasisaqarpoq. Nunarsuarmi nusussisimanninneqarpoq. Qaammatip nunarsuullu nusussisimanninnerat assigiinngillat. Tassami qaammat nunarsuatsinnit 80-eriaammik minneruvoq. Assersuutigalugu inuk 60 kiilunik nunarsuatsinni oqimaassusilik qaammammiikkaluaruni kiilunik quliinnarnik oqimaassuseqalissaaq. Nunarsuup nusussisimanninnera tamannalu qanga paasineqarnera uani ilanngutassiami eqqartoreerpakka. Ikinngutigiinneq eqqartoqqilaariarutsigu. Aap. Ila. Pimmatiginnittoqartarpoq. Ajoraluartumik. Tamanna pinaveersaartissinnaagaluarparput. Ila. Tamatta. Ikioqatigiilluta. Ikioqatigiilluta. Pimmatiginninnermut suna? Taanna takusaqarfigilaassavarput. Qaa. Ja. Tamatta immaqa atuarnitsinni, sunngiffimmi ornittakkatsinni, aneernitsinni, Nalunngisatsinniilluunniit uumisarneqarluta misiginikuuarput. Imaassinnaasorluunniit nammineq inoqatitsinnut uumisaarereertugut. Ajunngilaq. Tamattami kukkusaratta. Kisianni qanorliuna tamanna annikillisarsinnaagipput. Tassa uani ilanngutassiami tamanna eqqartulaassavara. Siullermik pimmatiginninnerup qinngasaarinerullu assigiinngissusai sammeqqaalaarlakka. Qinngasaarineq ajortuinnaaneq ajorpoq. Imaassinnaasoq illit qatanngutillu, ikinngutillu, ilaquttatillu, illarsaarniarlusi qungajutsitsiniarlusilu immissinnut qinngasaaruttusi. Imaluunniit immaqa inequgisaqaraanni qinngasaakujulaarlugu malugeqqusaalaarluni. Immaqami tamatta taamaannikuuvugut. Qinngasaartittup ajorinngikkunniuk qinngarinngikkunniullu soorunami ajunngilaq. Kisianni una pimmatiginnittarneq tullinnguullugu eqqartulaariarukku. Pimmatiginnittarneq amerlanertigut ajortuusarpoq. Nuannerpallaarnerlu ajorluni. Aliatsannermik kinguneqakujuttarami. Ilaluarneq aamma pimmatiginninnertut taaneqarsinnaavoq. Annersaaneq aamma pimmatiginninnertut taaneqarsinnaavoq. Annersinneqarsimagaanni pingaartorujussuuvoq ingerlaannaq annersaasoq uneqqunissaa. Oqarlunilu nuannarinagu taamaaliormat. Piniinnassappat immaqa angajoqqaat annersaasulluunniit angajoqqaavi oqarfigalugit paasitillugit. Imaassinnaasorluunniit illit aamma pimmatiginnittutit. Taamaaliukkavit nuannarinngippaggu oqarfigisinnaavat utoqqatserfigalugu. Kingusinaanngisaannarpugummi utoqqatsernissatsinnut. Taamaattumik pimmatigineqaruit oqarfigisassavatit uneqqullugit. Killiliisaleruttalu immaqa pimmatiginnittarneq taamarsuaq annertutigiunnaassagaluarpoq. Taamaammat ikinngutigilluni nuannernerujussuuvoq. Ilumooqqeqqissaarput. Peqatigiilluarsinnaalluni, nuannisaqatigiissinnaalluni. Ikioqatigiilluni. Aamma erinarsoqatigiittoqarsinnaavoq. Aa. Eqqaamaviuk tassani imaattoq. Qanormaanna. Hoholu. Illillu IPTG erinarsoratsigu. Illit takunikuuiuk? Ussima takunikuuara. Qanormaa. Uuputukuukukumu. IPTG. Aapat. Takorusun. Immaqa takulaarutsigu. Qaa? IPTG-gimini siliveri qinngilli. Uuputukuugumu nuusulujuvoru qunngullu. Aapatakaagama naasalamavara qangalla. Inuktituurunalerpunga. Sukkanermik. Ila. Sukkanermik. Piarappusi. IPTG-gimini siliveri qinngilli. Uuputukuugumu nuusulujuvoru qunngullu. Aapatakaagama naasalajavara qangalla. Inuktituurunalerpunga. Ii! Aamma. Aamma. Suli. IPTG-gimini siliveri qinngilli. Uuputukuugumu nuusulujuvoru qunngullu. Aapatakaagama naasalajavara qangalla. Inuktituurunalerpunga. Aammalu sukkanermik. En, to, tre, fire. IPTG-gimini siliveri qinngilli. Uuputukuugumu nuusulujuvoru qunngullu. Aapatakaagama naasalajavara qangalla. Inuktituurunalerpunga. Suli, sukkanerusumik atallu. Okay. Qasutaa. Okay. IPTG-gimini siliveri qinngilli. Uuputukuugumu nuusulujuvoru qunngullu. Aapatakaagama naasalajavara qangalla. Inuktituurunalerpunga. Nuanneraluaannarpoq. Ja. Imaallaammi immaqa erinagissilaarpunga. Ja. Poortuisariaqalissaagut. Ja. Ja. Qujanarujussuaq isiginnaartarnikuugatsigut. Aamma imaallaat alapernaanneq paasisaqarfigilaartoq. Alapernaakkaangatta paasisaqangaatsiartarpugut. Aamma ilissi alapernaattariaannaavusi. Soorunami mianersoqqisilu. Naamasuampit. Nuanneraluaq. Ila. Kisianni ingerlaqqittariaqaratta. Ja. Ja. Taamaammat nutaat aallartittussaapput, maaniittalertussaapput, maangalunuullutik. Kikkummita? Ila, pissanganaq. Qanormaanna. Illit nalunngikkunarpatit. Kisianni, suli. Oqaqqusang. Okay. Paasinarsissoq. Aasap kingorna paasinarsissoq. Ja. Ajunngikkisi. Bye. Bye.